M be saayiŋ muŋ to, kuwo siita wuloo ma saayiŋ de. M be saayiŋ muŋ to, nte faŋ ne ye a fo la ɲoo ye. N te ɲoo neenee la. Hani kuwo siita waatoo muŋ ma saayiŋ de, fo a ɲa wuli de. A ɲa wuli. Baawo, Docteur Sumaila Ceesay, a diyaamuta ko Sambu Janjai ye a tuumi ko UDP-nkoolu duŋ laata kuwo ɲiŋ na de. Because muŋ ne, ate ɲiŋ Sambu Janjai, a naata ke moo ti moo muŋ ye a loŋ ko fanaŋ, aniŋ a taata Alhaji Conteh la office to, duŋ Alhaji Conteh m be wo loŋ ne mu UDP-nkoo ti. Duŋ wo Alhaji Conteh loota ɲiŋ bankoo kaŋ ko, fo a la naafuloo be baŋ na baŋ, bari fo Adama Barrow si wuli ɲiŋ bankoo kaŋ. Saayiŋ, Sambu Janjai niŋ Alhaji Mamadi Sabally niŋ Alhaji Conteh, wolu le be, i be Alhaji Conteh la office kono teŋ. Saayiŋ, ate le ye a mara kuu koyi be dulaa to baŋ. Duŋ, Docteur Sumaila Ceesay ye a fo la ko, ɲiŋ Sambu Janjai be, is belong to the particular party. A ko a be partiyo muŋ kono, m be wo loŋ. A ko a be partiyo le kono. Woto, m be saayiŋ muŋ to, immediately effects. Adama Barrow ɲanta ɲiŋ na palaasoo londi la saayiŋ, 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 saayiŋ. Niŋ wo nte ɲiŋ be seetaanoo samba la naŋ bankoo kaŋ, UDP-nkoo loŋ de. It's very clear and louder. It's a UDP. A ka UDP le faasaa de. Adama Barrow, niŋ i maŋ i na palaasoo londi saayiŋ, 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 siniŋ faŋ waraŋ Monday, i ye i na palaasoo londi saayiŋ, saayiŋ, niŋ wo nte m be masiiboo samba la moolu la bankoo kaŋ. A la palaasoo londi saayiŋ, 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 saayiŋ. Niŋ wo nte wo maasi, because ɲiŋ, ali ɲiŋ nataaloo ye kuwo seneyandi le, nataaloo ɲiŋ wo ye kuwo seneyandi le. A be Alhaji Conteh la office kono teŋ. Alhaji Conteh duŋ ko, a ko fo a la naafuloo be baŋ na baŋ, a ko bari fo Adama Barrow la mansayaa si tiɲaa. So, muŋ ne be ate sii la fenke la office kono? A too duŋ, Alhaji Conteh la office kono. Fulanjaŋo, Docteur Ceesay fanaŋ ye a tuumi a ko, a be partiyo le kono duŋ tooɲaa la, is belong to the party, a be partiyo le kono, muŋ keta UDP ti. So Adama Barrow, feere ke saayiŋ, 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 teneŋ luŋ, i ye i na palaasoo londi, i ye a londi. Waraŋ, i be a fo la office muŋ ye ko fenke, a too duŋ, PMO. Ali a la dookuwo londi saayiŋ, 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 janniŋ fo karta fayi koolaa. Ali ɲanta a la dookuwo londi saayiŋ, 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 karta fayi koolaa. Fo janniŋ karta fayi koolaa. PMO la dookuwo le ɲiŋ ti, president la dookuwo le ɲiŋ ti, ka ɲiŋ Sambu Janjai, ka a suspend saayiŋ saayiŋ fo karta fayi koolaa. Niŋ wo nte ɲiŋ be maasi, a be dimbaa wulindi la bankoo kaŋ. Because ntelu la kaɲo, NPP la kaɲo, a tinaa wo de si ke la a di UDP la. Woto, President Barrow la dookuwo fele, PMO la dookuwo felenti saayiŋ, ali la dookuwo fele. Ali i na office londi saayiŋ, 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 saayiŋ. Niŋ wo nte ɲiŋ be masiiboo wuluu la bankoo kaŋ duŋ. A mina ke la kuu ti muŋ ye a loŋ ko, a mina ke la masiiboo ti, masiiboo muŋ ye a loŋ ko moo maŋ a keɲaa loŋ. Because muŋ ne, a tinaa NPP la kaɲoo le si ke la, a ye wo dii UDP la. Wala a tinaa tilimbaliyaa kuwo le si ke la, ka wo samba naŋ bankoo kaŋ, moolu te soŋ na wo la, duŋ te compromise la wo la. Ɲiŋ na dookuwo londi saayiŋ, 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 immediately effect. Woto Ala baraka baake ate m baadiŋ moo fooru moo moolu tala jayi ma. Ali mamarimolu be faa la diŋolu to. Ali toolu be faa la diŋolu to. Ali siiɲolu be faa la diŋolu to. Ɲiŋ naafuloo, ali naati jee. Kabiriŋ ali mu moolu, mu moolu, wolu keta forobaalu le ti Gambia kono. Ɲiŋ naafuloo, a kana a tinna n na foroyaa landi. Moo si naa a fo atolu ye ko ate ka wuli 150 soto. Soomandaa wo soomandaa ka miŋ domo. Karoo kono wuli 250. A la karabaajoo. A ka naa loo a ka a fo ali ye ko m be ali joo la wuli 3 la karoo. Bankoo moolu. Muŋ ne be keeriŋ ɲiŋ duniyaa Gambia kono? Ɲoo neenee baata le. Ali n na Gambia bondi. Ali miira ali la siiɲolu la, ali niŋ minnu be siiriŋ ɲoo kaŋ. Wolu le ka taa ali baadee, ali dili teema. Ɲiŋ naafuloo ka baŋ ne, Gambia alikaaloolu niŋ seefoolu. Alikaali jamaa la kumoo jibi jaŋ. Seefu jamaa la kumoo jibi jaŋ. Ali kana soŋ ko i ka ali naa, ali la jiwolu, ali tantu. Ali ye ali siiɲoolu tentu, ali ye ali baadiŋolu tentu. I be tambi la, i be diyaamu la i ma. I la kuu kendoo ke, i naafutoo ka baŋ de. Ali naa miira, ali naa Gambiya bondi. Meŋ be keriŋ, ka fo ɲiŋ ne ɲaa. Baadiŋolu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuhu. إن الحمد لله ونحمده ونستعينه، نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل الله فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولي الصالحين. نشهد أن سيدنا محمدا ابن عبد الله وآمنة وخاتم النبيين، صلوات الله عليه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا إن ربكم الله الذي خلق السماوات في ستة أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا. يا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لسانه يفقهوا قولي. قال سبحانه وتعالى: خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Baadiŋolu, salaamullahi alaykum. Ŋa ali kontoŋ bii sibitoo la, November karoo tili 27. A tuta n ɲe lookuŋ kiliŋ doroŋ puru ŋa karte fayoo dati. Kartoo ye konti, moo bee ye a loŋ jumaa le tambita. Bayiri ŋa londoo be Ala bulu subhanahu wa taala, n be lafi la a ye a dii Alhaji Ousainou Numukunda Darboe la puru Gambiya diŋolu ye dahaa. Bari ŋa Gambiya bee kontoŋ, n be n kotoo kontoŋ na, meŋ ye a loŋ ko ate le mu outgoing president ti, n kotoo Adama Barrow, n kotoo i daasuba. Ŋa i kontoŋ. I niŋ i la dimbaayaalu bee, n be ali bee kontoŋ na. Bankoo de, ɲaatonkayaa karafa feŋ ne mu. Ala le taa mu, ate le ka mansayaa karafa, ate le ka a taa, a diyaata a ye ɲaameŋ. Woto joŋo si dankeneyaa wo Mansa Tallaa la jallaŋ wa ala. Hadamadiŋo de, i keta ɲaa wo ɲaa, i ye Alkuraanoo karaŋ, i maŋ Alkuraanoo karaŋ, Ala ko, a ye hadamadiŋo bee kaaɲandi le, إن المؤمنون إخوة. Hadamadiŋolu bee, bari wallahi ali si ɲiŋ loŋ ko, moo le meŋ ye a loŋ ko wo le sutiyaata Ala la, meŋ silata ate Ala la. لا فرق بين الأعرابي والحضرمي إلا بالتقوى. Dankeneyaa doroŋ, moo si dankeneyaa. Hadamadiŋo de, i si tiliŋ, i ye wasa, i ye ɲiŋ loŋ ko, saayaa te baayi la. الموت يأتيكم بغتة. Saayaa wo de, wo te baayi la de. Wo miŋ a be n bee tara la le. Woto n be bankoo president kontoŋ na, bii n be temboo meŋ to hani saayiŋ, Ala ye bankoo karafoo baa ate le buloo kono, a ɲanta duŋ na meŋ buloo kono, wo waatoo maŋ sii, wo le mu Alhaji Ousainou Numukunda Darboe ti. N be Baaba Alhaji Ousainou Numukunda Darboe fanaŋ kontoŋ na baake, a niŋ a la dimbaayaalu bee, First Family kutoo meŋ ɲanta naa la, n be i kontoŋ na, Baaba i daasuba, i niŋ i la dimbaayaalu bee. I fanaŋ si ɲiŋ loŋ ko, mansayaa de karafa feŋ ne mu. Allahu subhanahu wa taala fele a pareeta puru ka bankoo karafa i ma, i si tiliŋ banku diŋolu teema. I si banku diŋolu bee treat ko i be i faŋo diŋolu, ntolu i be n treat la ɲaameŋ, i si bankoo bee treat wo ɲaama. N dooyaata le puru ka i yaamari, bari janniŋ a be sii la n si a fo i ye. Baaba i daasuba. Baadiŋolu, niŋ wo bota a la, ali be yaŋ fo la m ma le, ŋa n faamaa ɲolu fanaŋ kontoŋ ko n dalita a ke la ɲaameŋ. N na alifaalu, ntolu mu koorewolu le ti, alifaalu waati wo waati a waajibiyaata n kaŋ ne ŋa i kontoŋ, ŋa i jayi, ŋa i tentu i la alifaa kendeyaa kaŋ. Alifaalu siyaata, n te i bee too fo noo la, bari n si dantaŋ too fo ko n dalita a ke la ɲaameŋ doroŋ. Puru ka a yitandi alifaalu bee la, ŋa mennu too fo, m maŋ mennu too fo ko, m be i bee la tuu. Ŋa dati Balaji Sambu Kante la, ŋa a kontoŋ. Balaji Ŋansundiŋ Keita, Balaji Jobu Kante, n na kalifu baa, Allahu Taala la weliyo, Ala ɲaasilanna moo senoo, meŋ ye a loŋ ko wo le mu Balaji Muktar Suware ti Jaara Baro Kunda, baaba m be i kontoŋ na. N faamaa Balaji Mallafi Balde, Ɲaamina Piɲaayi, m be a kontoŋ na baake. N faamaalu bee, Balaji Yaya Siise ɲolu, ŋa mennu too fo, m maŋ mennu too fo, bayiri i siyaata. Kabiriŋ kalifu baa, meŋ be Madina Suwane, Balaji Karamba Suwane, ŋa a kontoŋ, baaba m be daasuba la. N faamaa Balaji Karamba Jaabi, Maasembe meŋ be Taabatu, kalifu baa, m be a kontoŋ na baake, baaba i daasuba. N na alifaalu bee, because niŋ ŋa a dati m buka a baŋ noo. Bari ali si ali hakoo boyindi n ɲe de, alifaalu m buka mennu toolu fo, ali a loŋ ko n hakiloo ka tara ali bee kaŋ ne, bari komeŋ audiolu dadaa keeɲaa kamma la, wo le naa n ka dantaŋ too fo. N baamaa ɲolu fanaŋ, ali si a loŋ ko ali fanaŋ siyaata wo le ɲaama, ali te baŋ noo la konti la. Woto niŋ ŋa dantaŋ too fo doroŋ, m be ali bee la, ŋa meŋ too fo, m maŋ meŋ too fo. Ka a dati m baa Ajaratu Mariam Seka la, ŋa a kontoŋ baake, ŋa a tentu, ŋa a jayi, musoolu la musoo. M baa Ajaratu Yaamu Ndaw Jee Yaabu, ŋa a kontoŋ, ŋa a tentu, ŋa a jayi. M baa Ajaratu Sukayna Ka, wallahi, ɲinnu le la hijoo mutata. Ŋa i kontoŋ, ŋa i tentu, ŋa i jayi. M baa Aja Kacaŋ, ŋa a kontoŋ baake. Moo bee le ye a loŋ UDP, kabiriŋ Cuku. M baa Aja Adam Ba, ŋa a kontoŋ Sukuta. Moo bee le ye a loŋ. Ŋa a kontoŋ, ŋa a kontoŋ, ŋa a kontoŋ. M baa Bakotoruŋ Jawne, Bonto, ŋa a kontoŋ baake. Aniŋ m baamaa Aja Sibi Fati, m baamaa, m baa Kombe Job, United States of America, ŋa ɲiŋ baamaa ɲolu bee kontoŋ, aniŋ ŋa meŋ too fo, m maŋ meŋ too fo, m baamaa ɲolu bee, ŋa i bee kontoŋ, siyaa baata le, n ko n hakiloo ka bula meŋ bee la, niŋ n ko m be wo bee fo la jaŋ, n si a fo, n si wo dammaa faŋo ke programoo ti, a si a tara m maŋ kuma koteŋ laa kaŋ. Woto wo koolaa n si m bariŋolu fanaŋ kontoŋ, wolu fanaŋ bee be siyaariŋ wo le ɲaama. So silaŋ m buka a loŋ m be jumaalu too fo la, m te jumaalu too fo la, wo le naa ŋa dantaŋ tomboŋ doroŋ puru wo le ɲiŋ doolu bee wasa. Kabiriŋ m bariŋ Alhaji Moro Balde, moo bee le ye a loŋ Bakote. M bariŋ Alhaji Moro mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko hani dindiŋ mereŋo i niŋ a si feeyaa noo. I si dali a la, i si haaɲaaɲaa. Ɲiŋ ne tinna n ka ate fanaŋ too fo, puru ate bariŋolu bee wasa. M bariŋ Duuta Kante, m bariŋ ŋa a moyi le ko a be NPP la, bari m maŋ laa a la, bari a si ke noo, a si ke baliyaa noo. M bariŋ Duuta Kante. Bari m maŋ laa a la, ŋa i moyi le ko i diyaamuta NPP mitiŋo to Sutukun. Bari anyway, n na alifaa le mu i ti, i be daameŋ, ite le tarata jee. Bari i si a loŋ ko i la koorewolu mu, m maŋ lafi i ye tara dulaa to daameŋ i ye a loŋ ko i be boyi la jee. Because i be mali la le, NPP be boyi la le by force. Woto nte si wo doroŋ ne fo noo, i la kooree doroŋ ne mu nte ti, nte te haaɲi la ka i yaamari. Bari n si ɲiŋ fanaŋ yitandi ali la ko, n ka bo kuu jamaa le kalama de. N ka jamaa too fo n na programoolu faŋolu kono, doolu be jee n ka i toolu fo, ŋa a loŋ ne wolu be NPP le, ŋa a moyi le. M maŋ a seedeyaa bari ŋa a moyi le. Moolu ka a fo n ɲe le. Bari nte la alifaalu le mu i ti, n si i kontoŋ doroŋ, ko meŋ be n niŋ i teema. Yoo, aniŋ m barimmaa, Alhaji Mamadou Konfiri Cissé, wo mu UDP 100% ti, 1 billion percent. Wo koyita m ma fer, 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 fer. Wo maŋ tara n ɲe kumpa la. Aniŋ m bariŋ Wandifa Jileŋ Sonko, ŋa a kontoŋ baake. M bariŋ a maŋ mee faŋo naata diyaamuta, Alifaa Kafoo, i be yaayi kaŋ ka moolu kontoŋ, ka moolu tentu, ka moolu jayi, UDP tooyaa kamma la. Ɲiŋ alifaalu bee mu alifaa kendoolu ti, hani mennu tarata NPP, wo le naa n ko moo kendoolu be NPP fanaŋ ne. Bari n lafita le i ye bo NPP, because NPP maŋ ke parti kende ti, mennu be NPP, n na alifaalu. So, ali si wo loŋ wo ɲaama. M bariŋolu aniŋ n kotoolu mennu be NPP, ŋa ali bee loŋ ne de. Hani n na m baari musoolu faŋolu, mennu ye a loŋ ko n kotoolu le, m maŋ mennu toolu, m buka mennu toolu fo, because m baari musoolu m buka wolu toolu fo, n ka kewolu le too fo baake. Bari ŋa m baari musu jamaa le kibaaroo moyi ko i be NPP. Ŋa a bee moyi. Ali a loŋ ko Bamba Mass Kabo feŋo be i le kalama. Bari niŋ i ye a je m buka ali kumandi, m maŋ ali kumandi NPP kuu la, m maŋ laa kuwo la, because m maŋ a miira. Nte buka a miira n jiyo to faŋ ko atolu si tara NPP. Bari a si ke noo. A si ke noo. Haa, Ala ko le ko, "Innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu." I ye a loŋ nte la kuma nte wo ti. So bituŋ fo ali be wo le kono, fo ali te wo kono, m maŋ a loŋ. N na alifaalu le, m buka lafi ka jee bee fo. So wolu m si wolu kontoŋ, ŋa m bariŋ Wandifa Jileŋ Sonko fo, m bariŋ Alhaji Kalilu Darame, N na Almaami Baa, meŋ ye a loŋ ko ate le be Senegambia Beach Hotel. N na Alfaa Kende Baa, meŋ ye a loŋ ko ate wo ka i la dookuwo maŋ ke feŋ wo feŋ ti, Ala ko kiilaa ko. So wo daa te politique kuwo to, wo le ye a tinna n ka a bee le jakasi. Doolu be jee n ka wolu too fo, wolu maŋ daa te politique kuwo to. Comme n faamaaɲoolu Baa, Kalifu Baa, meŋ be Jaara Barrow Kunda, aniŋ kalifoo meŋ be Madina Suwane, aniŋ kalifoo meŋ be Taaba, Maasembe aniŋ Taaba, wolu daa te politique kuwo to. Yoo, n ka wolu doolu bee too fo n na diyaamoolu kono. So, anduŋ n be n kotoolu fanaŋ kontoŋ na. N kotoolu, ŋa a dati Alaaji Bajamba Bojang, moo bee le ye a loŋ, moo kende baa, moo ŋaniya seneŋ baa. N koto Alhaji Seku Maje Suware, n bee ŋa a loŋ ne wo fanaŋ daa te politique kuwo to. Bari comme n na alfaa le mu, fo ŋa a fanaŋ kontoŋ. Alhamdulillahi, n koto Alhaji Usman Dabo, Jaara Bureŋ, moo bee le ye a loŋ, moo kende baa. N koto Alhaji Hijinke Eskaɲi, moo bee le ye a loŋ, moo kende baa. N koto Alhaji Dudu Lamin Baro, ŋa a fanaŋ moyi le, ko a fanaŋ be NPP, n maŋ laa a la, bari n si a fo wo ɲaama doroŋ. Nte koto kende baalu le mu wolu ti, nte a fo noo la bituŋ fo i ye bo NPP waraŋ i kana bo jee, bari n maŋ lafi i ye tara kafoo kono, kafoo meŋ maŋ beteyaa, n maŋ lafi wo la, Ala ye a loŋ. Yoo, n koto Jawara Sedi Kan, moo bee le ye a loŋ, moo kende baa, moo wo moo bota Jaara aniŋ mennu ye a loŋ ko i bee jaata kendeyaa la kuwolu loŋ. N koto n Falli Maas ɲolu, ka taa n koto Mamadu Baro ɲolu, ka taa n koto ma Sankum Baro ɲolu, ɲinnu bee ŋa i bee kontoŋ, ŋa i bee tentu, ŋa i bee jayi. Ɲinnu bee mu nte la alifaalu le ti. N koto Sajo Ndim Maas ɲolu, n koto Omar Keba Maas, moo bee le ye a loŋ. A fanaŋ ye dipiteyaa ke nuŋ Kiang West, Kiang Tankular. N be a kontoŋ na, n be n kotoolu bee kontoŋ na. Ŋa meŋ too fo, n maŋ meŋ too fo. Nte mu ali la kooree doroŋ ne ti. Yoo, baadiŋolu, n naata le koteke ɲiŋ sibiti luŋ diimaa baa la. Hey! Bari foloo foloo, n be ali daani la, ali bee si kafu n ma Gambia. Ŋa kibaaroo le soto, a ye n kijoo fara. Fo kija faroo danta daameŋ. A ye n barandi baake. Meŋ keta n faŋo kotoomaa la saŋo ti. Meŋ ye a loŋ ko moo wo moo ye Bamba loŋ, a bee be a loŋ na ko n kotoo kendemaa baa. A ye n kuluu politikoo kono, a ye n kanu. Meŋ keta Keba Famara Siŋaate ti, Badibu Saaba. Keba Famara Siŋaate, ate le mu deputy ambassador ti Russia. Ŋa a moyi ko a ka naa Gambia le, a banta siloo kaŋ, a furewo be Dakar. Woto n be Badibu Saaba bee kontoŋ na Keba Famara Siŋaate la saŋo la. N be Gambia bee kontoŋ na Keba Famara Siŋaate la saŋo la. N be His Excellency President Adama Barrow kontoŋ na Keba Famara Siŋaate la saŋo la. Saaba alkaali, Saaba alimaame, n be ali bee kontoŋ na Keba Famara Siŋaate la saŋo la. Keba Famara de, nte ŋa meŋ loŋ a mankutoo to, wo le mu kendeyaa ti. Ate le kendeyaata nte ti. Keba Famara, ate le dankeneyaata nte ti. Keba Famara, kabiriŋ a ka loo PPP, nte mu dindiŋo le ti nuŋ. Wo tuma n maŋ sii karte fayoo ma faŋ. N be Armitage High School. N niŋ a naata benta Sankule Kunda. Ŋa a miira wo le mu a la loo foloo ti. A be n ɲininkaa kaŋ ŋa n faŋ fo a ye, n ko a ye n bota Jaara Barrow Kunda le. Kabiriŋ wo waatoo, nte ŋa Keba Famara loŋ, a ye n kanu, kabiriŋ wo luŋ fo kunuŋ meŋ a banta. A ka n kumandi, n niŋ a ka kacaa. A la saayaa ye n barandi baake. Duniyaa, i niŋ doo ka wuluu, doo be banta la, wo ka kanoo meŋ ke i la, wo maarii buka wo ke i la. Nte niŋ Keba ka kacaa baake. Waatoo doo be, niŋ ŋa kibaaroo moyi, moo nana ye n kumandi le nuŋ, a bota Badibu Saaba, a ye n kumandi, a ye feŋ fo n ye Keba Famara la kuwo to, a ko n ye ko a be NPP le. Wo luŋ n niŋ a kacaata baake, ŋa a kumandi telefonoo to. Parce que a ye n haaɲindi a faŋo ɲaa le, fo a landa tambita. Nuŋ Keba se wuluu noo diŋ ti le. Bari Gambia foota diŋ kende baalu la. N be Alhaji Ousainou Numukunda Darboe kontoŋ na Keba Famara Siŋaate la saŋo la. N be United Democratic Party bee kontoŋ na Keba Famara Siŋaate la saŋo la. Baadiŋ Gambiyankoolu, Kebaŋ Famara Siŋaate, ali i lamoyi. Ka a niŋ moolu koo dindi ɲoo la. A ka kele. Ka a niŋ jinoolu niŋ seetaanoolu bee duŋ seyi ɲoo la. Ka seetaanoo dundi a kuŋo kono. Nte nana a kalamuta kampeeɲoo doo sotota Lower Fadima. Bamba. Personal experience. Niŋ ŋa moolu je bali nana faŋo la moolu. A tamunta meseŋ pasita i bulu le, m buka lafi ka i je. Ala ye a loŋ, Bamba. Moo maŋ a fo n ye de, a keta nte faŋo le la. M buloo bee, haa. Dokoroke Ba, ite ye meŋ fo, ite ye meŋ fo, wo lemu tooɲaa, ite meeta ɲiŋ kuwo kono le. N ko m faŋo, a keta n faŋo le la. Baadiŋ Gambiyankoolu, ɲiŋ ne mu n kotoo ti. Wallaahi, bii ŋa niikuyaa baa le soto. A ye n kijoo fara. Alamaa Allahu Taala yamfula a ma. Niŋ junube be n niŋ a teema, yamfuta a ma duniyaa aniŋ yawmal kiyaama. N be a la dimbaa bee kontoŋ na a la saŋo la. Keba n Famara ye n kanu baake. Nte niŋ i ye a je n haaɲita politikoo la, n ka tu la a fo la moolu ye ne, n ko i ye ko, nte karanta moolu le bulu mennu ye politikoo loŋ. I ka n yaamari, i ka n teetee, niŋ i ye n je kuu ke la meŋ maŋ beteyaa, i si n kumandi duuma la. I si n kacandi, waatoo doo be n niŋ i ka diyaamu le for more than 2 hours. N niŋ i ka tara diyaamoo la. I si a fo n ye Ala le ye i la kuwo diyaa n ye. Ŋa moolu soto mennu ye n wuluu, i maŋ n wuluu i konoo kono. I ye n kanu ko n baa ye n kanu ɲaameŋ. Ŋa moolu soto n niŋ i maŋ wuluu, i ye n kanu ko n kotoolu ye n kanu ɲaameŋ, doolu faŋolu tambita i la faŋ. Wo le ye a tinna nte ka Ala tentu waati wo waati. Ko nte dooyaata baake le. Nte ɲanta ka Gambiya diŋolu tentu. Ɲiŋ ne ye a tinna n na kamfaa maŋ wara. Nte jusoo sutiyaata de. Bari n si kamfaa ɲaa wo ɲaa, waatoo doo be niŋ ŋa a miira n si a fo, a maŋ jari a la faŋ. A maŋ ke n na tooleeyaa ti. Ŋa n faŋo le koroosi. Moo doolu bi jee, nte ka wolu juubee ɲaameŋ, aniŋ wolu fanaŋ ka nte juubee ɲaameŋ. Ɲiŋ ne bee ye n kawandi duniyaa la kuwo la. Woto Badibu Saaba, nte niŋ ali bee denta ɲiŋ saŋo la le. Keba n Famara Siŋaate mu nte fanaŋ na moo kende baa le ti, n na kanumoo baa. Alaaji Useynu la moo kende baa, a la kanumoo baa. N niŋ a ka kaca, wallaahi, summa wallaahi. Alamaa Ala yamfula a ma kiilaa horomoo to. Alamaa a so la arijana kallankewo la. Ala wo Maarii, Alamaa a keebaa joo la a ŋaniyoo la. N jikita ko niŋ Ala ye a joo a ŋaniyoo la, a bi taa arijanoo le kono. Nte ŋa a loŋ ne. N niŋ a ka kulloo jamaa le kaca. N te a bee play noo la, n te a bee fintindi noo la moolu ye, because wo mu n niŋ a teemoo le ti. Bari keebaa mu moo le ti. Gambiya foota diŋo la, Gambiya foota moo kendoo la. Alamaa Jannatul Firdawsi daa a ye. N be a la dimbaalu bee kontoŋ na, n be Saaba Alikaali kontoŋ na, n be Saaba Alimaame kontoŋ na. Ɲiŋ mu n fanaŋ na saŋo le ti. Ali si hee katu, n jusoo be faariŋ baake. Baadiŋ Gambiyankoolu, n be politikoo le kono. Keebaa be lafi la n na ŋa wo le ke. Bari a ye n kuluu wo le la. A ye wo jikoo le duŋ n to. A fanaŋ mu n na daalaa doo le ti, meŋ be sitiriŋ tewo to. Nte Gambiya, moolu ka kiidoo, bari nte fanaŋ ka kiidoo de. Haa. To ŋa jiyo tomandi le. Ali si hee katu. N koto Adama Barrow. Ŋa meŋ bee loŋ, m buka a bee fo noo. N niŋ keebaa diyaamuta, a maŋ tili saba faŋo sii faŋ. Bari Adama, Ala be i joo la i ŋaniyoo la. Insha Allahu subhanahu wa taala. Gambiyankoolu, NPP, niŋ ali hakkiloo be a kaŋ, naafikiyaa baalu le be keriŋ Gambiya de. Anduŋ ntolu te n dee la fo ŋa diyaamu. N niŋ moo fula be diyaamoo la, i ye a fo n ye ko NPP la supportersolu, I ka a fo daameŋ ko Medicare, Bruce B maafaŋo la. Tabula doo le be looriŋ jee, Ismaila Ceesay la tabula le mu. Suutoo i taata jee, i ye tabula ɲiŋ bondi, i ye Ousainou Darboe la tabula ke jee. Puru niŋ Ismaila Ceesay la supportersolu ye a je, i si a fo UDP-nkoolu le ye n na tabula wutu, i ye Ousainou Darboe la tabula ke jee. Wallahi, aniŋ Ismaila faŋo ye a loŋ. Wo le ye a tinna n ka a loŋ ko ka moo filindi Gambia be koleyaa la, because Gambia bee baa kiliŋ faa kiliŋ. A maŋ daŋ wo to de. Bansang, lopitaanoo maafaŋo la jee, Ismaila Ceesay la tabula doo fanaŋ be looriŋ jee, ka a fo NPP la wulu kewo meŋ ye Pa Jagne, moo fuuriŋ baa, moo barakantaŋ baa. A ye moolu joo, moolu be Bansang mennu ye a je, a ye moolu kafu ɲoo ma, puru i ye taa Ismaila Ceesay la tabula bondi, i ye NPP, Ousainou Darboe la nataa tabula ɲiŋ sayi wo noo to. Wo keta doroŋ, a maŋ montoroo waati dantaŋ sii, miniti dantaŋ, ate Pa Jagne taata i la NPP WhatsApp forumoo to, ka a fo i ye breaking news, breaking news, breaking news. Ko a dalita meŋ na doroŋ. Baadiŋ Gambiyankoolu, ali ŋa hakkiloo tu. Ismaila Ceesay baa, meŋ ye a wuluu, UDP bee le ye a loŋ ko wo musoo ye UDP faasaa baake, janniŋ a diŋo be loo la presidentyaa la. Ismaila mu n dokoo le ti, moo le mu a ti ŋa a respect baake. I ye a je nte niŋ moo karanta doroŋ n ka a buuɲaa le. A faŋ maŋ jii, a kuluuta. Bari i lafita meŋ bee ke la, i be meŋ bee tabi kaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, mennu be Ismaila faasaa kaŋ, wolu si kamfaa. A ye a tara itolu ye Kiilaa kii. Woto fo Kiilaa futata Ismaila baamaa ma, n maŋ a loŋ. Bari i ye minisita tomboŋ, minisita meŋ ɲanta taa la Ismaila Ceesay baamaayaa, aniŋ envelope, puru ka Ismaila Ceesay kata noo fo a si duŋ noo NPP. Bari baadiŋ Gambiyankoolu, n be ɲiŋ fo la ali ye, ali bee si n lamoyi, ali n na ɲiŋ audiolu janjandi, fo a ye futa Ismaila baamaa ma. I naata muŋ ne ke? Itolu le be IEC sukusuku kaŋ puru Ismaila Ceesay i kana a taa. Ismaila Ceesay kamfaata, a taata kiitiyo la. I ye Ismaila Ceesay, kiitiyo ye a je ko a winita le, IEC maŋ semboo soto ka a bayi. Itolu be meŋ to, wo le mu Ismaila fanaŋ ye kafu i ma, bayiri fondinkewo doolu be Ismaila nooma. Biriŋ Ismaila ye case ɲiŋ win, NPP-nkoolu fintita. I ko IEC maŋ tiliŋ, IEC jenketa le, IEC be Ismaila niŋ Mai Fatty bula noo la ɲaadii? Anduŋ itolu le be wo planoo kooma de. I maŋ daŋ wo to de. NPP-nkoolu naata naa muŋ ne feere dadaa? I ye a loŋ wo le ye a tinna i la karandiŋo niŋ a hakkiloo diyaata, i maŋ ɲaŋ na a karandi baa la de, i maŋ ɲaŋ na Risaala ɲolu niŋ Lakilari ɲolu, i maŋ ɲaŋ na wolu bee, niŋ i ye wolu bee bondi a ɲoo to, i la karandiŋo fanaŋ ka waliyaa le de, i si ke noo waliyo ti ɲaa wo ɲaa. I la taaliboo, niŋ i ye Risaala niŋ fonkoolu bee bondi a ɲoo to, a fanaŋ ka waliyaa le de. Saayiŋ ntolu be wo le ɲaama. Ntolu politikoo kono waliyaata le saayiŋ. N maŋ ke wali kutuboolu ti de, bari waliyaata politikoo kono le. Parce que nte Bamba Masu tuloo ka meŋ bee moyi, n daa te haɲi la wo bee fo la. I maŋ daŋ wo to de. I ye planoolu dadaa. Ntolu bee ŋa a loŋ, Gambia bee ye a loŋ ko presidentoo le ka IEC chairman niŋ deputy chairmanoo tomboŋ. Adama Barrow ye muŋ ne feere foloo dadaa? Gambiyankoolu, niŋ ali maŋ ɲiŋ audiolu share, n maŋ yamfa ali ma. I naata muŋ ne plan dadaa Adama Barrow, wo le naŋ ko Ala be i joo la i ŋaniyolu la. Adama Barrow biriŋ a ye Remi Joyna tomboŋ. Remi Joyna, moo bee ye a loŋ ko Banjul, ate le mu NPP la executive member ti Banjul. A ye wo tomboŋ puru wo ye tara IEC. Moolu wuurita. Moo bee ko wooyi, wooyi, a te ke noo la, a te ke noo la. Parakati a ye wo bondi jee. Saayiŋ i taata muŋ ne la, i taata IEC. I ye Joe Colley kumandi. Adama Barrow niŋ a ye indoor meeting soto, closed door meeting, i ka a fo meŋ ko buŋ kono kacaa, laarandaa kono kacaa. I niŋ i la musoo ka kullaaraŋ kacaa le ke. Bari laarandaa kono kacaa, i niŋ i la teerimaa le ka wo ke. A ye a kumandi laarandaa koto kacaa la, a niŋ a kacaata. Wo koolaa i naata announce ko President Adama Barrow ye Joe Colley le taa ka a ke deputy IEC chairman ti. A ye a kalindi State House le, not IEC office de, State House, i ye Joe Colley kalindi wo le to. Moo maŋ ke dofu ti Gambia. NPP-nkoolu, moo maŋ ke dofu ti. Fo niŋ atolu ye ali faŋ dofundi, nte buka ali je ko dofoo le mu. Aduŋ niŋ atolu ka ntolu je ko dofoo le mu, atolu le faŋo dofuta ntolu ti. Moo maŋ a kuwo kacaa, moolu ye a kumoo fenkeleŋ ko ali IEC te ntolu suuɲaa noo la, saayiŋ spot counting ne be keriŋ. Baadiŋ Gambiyankoolu, Kadimu Rasul be diyaamu la saama, bii faŋo n bi taa live suutoo. Saama fanaŋ n bi taa live Facebook. N pareeta politikoo la, ɲiŋ tili dantaŋo, ɲiŋ lookuŋ dantaŋo meŋ tuta jee, teesitoo le mu. Suutoo ɲaajaa, n na moolu be wo le la Gambia, nte fanaŋ be suutoo ɲaajaa le ke la tubaabuduu. 7 days nte ɲaa biti la, n be tara la politikoo la non stop. Baadiŋ Gambiyankoolu, biriŋ i ye wo taa, IEC, i naata naa muŋ ne ke? Adama Barrow ye feeroo bee kata ka Alieu Momodou Njie. Alieu Momodou Njie taata State House luŋ meŋ, ŋa a fo n na diyaamoo kono le, niŋ ali ka n na diyaamoolu audio, ali bula n na audio nooma, ali be a tara la jee. Alieu Momodou Njie taata State House, a niŋ Adama Barrow ye closed door meeting soto. NPP buka a kumoo diyaamu, i buka a kumoo fo. Bari n ka a moyi le i ko fo Alhaji Ousainou Darboe le ye Alieu Momodou Njie call telephone to, a niŋ a diyaamuta. I ko, itolu ye a miira ɲiŋ politikoo, ɲiŋ election o te feeyaa la. I nene ye ruling party moyi le ka a fo IEC te feeyaa la, itolu, i faŋolu ye referee meŋ tomboŋ. I ko referee te feeyaa la football o to. Bayiri i ye a loŋ ko Alieu Momodou Njie be temboo meŋ to, a siyo ye sanji 80 sii le, moo te a tapaleeyaa noo la. I ye feeroo bee kata, i maŋ a manage noo, i maŋ a manankuŋ noo, i ye kumboo dati. Hani n maŋ taa dulaa to doroŋ, way n bante, n maŋ futa dulaa la, keloo faŋo maŋ dati foloo faŋ. Itolu ye a wuuroo start. Ɲiŋ kodoo bee be, bankoo la naafuloo bee be katiriŋ ŋaŋaalu kono. Niŋ i ye a je i be wuuri la, itolu ye a loŋ ne meŋ be keriŋ, i ye a loŋ ne muŋ ne be i kunna. Mile 2 be faa la tep. Ali be a loŋ na ɲiŋ kee sutuŋo ɲiŋ ne maŋ feeyaa loŋ. Alhaji Ousainou, ali ye bankoo naafuloo feŋ wo feŋ taa, ali ye a bee sayindi. Musa Drammeh, ɲiŋ tili saboo bee, a niŋ a la permanent secretary be sorondiŋ a la Ministry of Lands. A buka funti. I be kayitoolu bee duŋ kaŋ ɲoo kono puru i be fayiloolu manage noo la ɲaameŋ ka i yeemandi. A niŋ a la permanent secretary. Fo atolu ye a miira muŋ ne be Kalakoto, duniyaa maŋ meŋ loŋ? N ko ali ye ko kuu wo kuu ka taama Gambia kono, niŋ nte Bamba Mass maŋ a loŋ, i si a loŋ moo le be a loŋ na meŋ be a fo la n ɲe. Fo n niŋ ali ye seyi ɲoo la, fo n niŋ ali ye duŋ ɲoo la. N ko Alhaji Ousainou, niŋ i gaɲeeta, Kombonkoo ke Minister of Lands ti, Minister of Local Government and Land. Ŋa i daani wo la, ke Ala niŋ a la kiilaa ye Kombonkoo ke a ti. Kombonkoolu ye i la kenoolu taa. Itolu le taa mu. Ala ye itolu le sindi jee. I ye moo wo moo je a ka a fo ko moo taa nte kene ti, a maarii ye i wuluu. A bota daameŋ duŋ? Moo wo moo bota daameŋ, kenoo le be i bulu jee. Moo wo moo, i bota daa wo daa, kenoo le be i bulu. Moo le naata, dulaa wo dulaa i ye a je, doo le ye a seli teyi. Ali ŋa fata ɲoo tooɲaŋo ma, ali fata Kombonkoolu ma. Kombonkoolu, itolu le taa, i ye a loŋ Kombo faŋo, ali beteyaa koleŋ, koleŋ, koleŋ ta le. Nte le wo le ye a tinna Kombonkoolu waatoo doo be ali la kuwo kaŋ kaŋ faa le faŋ. Ali beteyaa koleŋ ta le. Because moolu naata i bo naŋ wuloo kono, doolu bota naŋ Alipate, doolu bota naŋ Samba Demba, wolu ye naa futa atolu ma. Ayi, wolu ye kuroo saŋ, i ye a dii atolu la, ali ye wuloo bee dii i la. Wolu ka naa sii ka ali hadaa ɲiŋ ali la bankoo kaŋ. Bari wallahi, Ala si kiitiyo tee ali niŋ i teema. Niŋ ali maŋ n na audio siyaa, m maŋ yamfa ali ma. I ye a loŋ ŋa diyaamoo ke le kunuŋ. N ko Sirifo n teeri le mu, n buka lafi ka a la kumoo fo, n ko a maŋ bo Gambia. A wuluuta jee le de, bari a maŋ bo jee. Sirifo faa, wuluu faa faŋo, a wuluu faa le naata. A bota saatoo meŋ to ŋa a loŋ. Ŋa doo fanaŋ na kumoo fo poroci poroci, n ko n buka wolu kuma. Niŋ biriŋ nte ŋa a moyi wo ye Pa Modou Bojang neŋ luŋ meŋ, ŋa n buloo le ke n daa to. Because Pa Modou faa, Pa Landing Sali Bojang, wo la brother le ye kenoo kuntu, a ye a dii wo faa la, wo tuma a ka daaroo le ke, bayi daaroo ɲiŋ, fonko i ka dii ɲiŋ tamandiŋo meŋ taa, i ka a dundiŋ dundiŋ daari faanoo kono ka a daa. N ko niŋ nte ŋa a je moo i ka a kulubaliyaa, nte ka ɲininkaaroo le ke, ɲiŋ mu jumaa le ti, a bota miŋ? Nte ka wo le ke. Ali ŋa fata ɲoo ma. Ɲiŋ half caste lelu ka bula moolu la alifaalu le ka i neŋ. Mennu ye a loŋ ko half caste. I half Gambian, i half papel, i half, a to duŋ kuɲitiŋ bamba. Wolu le ka bula alifaalu la Gambia ka i neŋ. Kombonkoolu, ali be siiriŋ. Wallahi, Pa Modou niŋ a la Pa Modouyaa bee, Kombo Lansariyo la. Kombo Lansariyo, a si alikaaliyaa noo le. Fo niŋ Sane, fo niŋ Bojankundankoolu buka alikaaliyaa de. Bari a si alikaaliyaa noo Brikama le, itolu lelu taa mu jee ti. Moo taa mu meŋ ti, kana ɲoo saba wo la. I be a tooɲeŋ na le. Ŋa moo doolu je i ka loo Gambia, i ka Alhaji Ousainou neŋ. I ka bula a la, i ka a neŋ. Alhaji Ousainou Mama Konotoo le ye Bansaŋ loo. Wo Bansaŋ. Gambia, muna ali ŋa fata ɲoo ma wayi, ali ŋa tooɲendiroo bula wayi. Bii, nte si farati ɲaa wo ɲaa, niŋ n ko n lafita Barrow Kunda alikaaliyaa la, woto nte maŋ n faŋ kalaŋo loŋ. Because nte faa bota, nte faa ɲoolu, n mama ɲoolu bota naŋ dulaa le to, i naata sii Barrow Kunda. Gambia le mu de. Nte mu Gambia le, saŋ nte yere maŋ will taŋo bee be baadeeriŋ Gambia le. N maŋ dulaa koteŋ soto niŋ a maŋ ke Gambia. Nte ŋa n kalaŋo loŋ ne de, ŋa n na history loŋ ne de. Bari Barrow Kunda, n faa ye kayiroo soto jee. A siita jee, nte wuluuta jee. Kiyankoolu ye kata ɲaa wo ɲaa, ye n taa, ye n saba ɲaa wo ɲaa, i maŋ kata, i maŋ wafu noo Jaara bulu. Because nte ŋa wo le loŋ, wo le mu n yaa ti. Bari wo maŋ ɲaŋ na a tinna ŋa farati fo n ko n lafita Barrow Kunda alkaaliyaa la. Bari anyway, Kombonkoolu, n be meŋ fo la Kombonkoolu ye, ali si baadiŋ buŋ, ali ye diyaamu ɲoo ye. Ali kana n bariŋ Ibrahima Silla danku de, ali kana a danku. Ali kana Keba Madi Bojang danku. Jambuurunkoolu ye tooroo meŋ ke, Jambuurunkoolu ye bataa meŋ ke, Jambuurunkoolu ye halakoo meŋ ke, Jambuuru tiɲaaroo meŋ keta Jambuuru, Jambuuru alifantaŋyaa keta Jambuuru, ka n na alifaalu toora. A ye bankoo bee dimi, a ye duniyaa bee dimi. Ɲiŋ bari Ibrahima ye a la buŋo jani. Niŋ wolu ko i niŋ wo moo kiliŋo le ka buloo duŋ ɲoo bulu, fo ka mondoo bii booli kiliŋ. Just because of selfish interest. N bariŋ bii n be takile la le. I got very disappointed. Nte waatoo doo be n ka a fo le mumoo fo, ŋa n ɲaa kaasi. But some of these things, i buka i ɲaa kaasi noo wo la. Uncle Ibrahima, nte niŋ ite bee be exile le, n faaɲoolu faata n kooma jee le. N bee be exile. N be meŋ fo la Gambia diŋolu ye, n be meŋ fo la Kombonkoolu ye, n be meŋ fo la Kombo diŋolu ye. Niŋ meŋ ye i miira Alhaji Konte bii, Alhaji Konte ka koridaa meŋ daaɲini, a ka sinkiroo meŋ balundi. Bii niŋ i ko i ko, Adama Barrow ye a buloo loo account kaŋ ne, bari Abubakar Jawara meŋ ye kidi paketo, kidi container naati Gambia. N ko Gambia tilimbaliyaa siifaa be, fo ŋa Adama bondi, Adama wo taa wo bondoo mu faraloo ti, saloo koolaa feŋ maŋ farayaa a ti. Adama Barrow. Gunjuru, niŋ nte ŋa Adama, niŋ nte ŋa a moyi Gunjuru, i be Gunjuru la vote fo la, n be i lamoyi la. Gunjuru le jeteŋ aniŋ Piiraŋ, fo Piiraŋ ne, fo mintoo lemu. Bamfansu ɲoolu yaa. Niŋ ŋa a moyi wolu ye kartoo fayi, n be i lamoyi la wo la, ŋa a juubee. Fo wolu ye Alhaji Konte, fo i ye a hati le baŋ, fo i maŋ a hati. Because Adama Barrow, wolu bee ɲanta Faraba niŋ Piiraŋ ɲoolu, wolu ka Saaɲa ɲoolu, wolu bee ka taa Gunjuru ɲoolu, wolu bee ɲanta Adama Barrow teach la a lesson ne la. Alhaji ye muŋ ne ke? Niŋ court ko ŋa fenke le fo lookuŋ kiliŋ, niŋ wo lookuŋ mina banna doroŋ, Abubakar, fenke Jallow ye taa, a ye another file dundi koteke. I ye a adjourn for another lookuŋ kotenke. Pour que Alhaji Konte ka a punish for no reason. A maŋ feŋ ke. Ka a fo because ate le ka UDP sponsor. Drogue waafilaalu mennu ka atolu sponsor duŋ? N bee le ŋa a loŋ, drug dealer meŋ i ka a fo a ye Mark, a ka naa Gambia, a ka bo naŋ Belgium, aniŋ Alkali Konte ka tara hoteloo to 1 week. Ɲiŋ container, ɲiŋ drug container meŋ i ka a fo teŋ, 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 wo le taa mu. Niŋ i ye a je a kumoo buka fo tili 71 niŋ feŋ. Hani bii, wo drogue ko ali buka a kumoo moyi, ali te a kumoo moyi la fo niŋ Adama Barrow bota jee. I ye i siŋo loo a kaŋ. Fo atolu ye a miira ali be moolu neenee noo la, n ko ali ye ne ko, kamaa tadinu tudan, neemal maasita. Ala le ye a fo, nte maŋ a fo. Wo le be ke la diyaa kuyaa. N ka kiyankoolu la wo saa namariŋo moyi, niŋ a be duŋ na, niŋ a be diyaamu la fo hooloo bee ka jiijaa. Wo ka a bula Ala la haafijul Qur'an ne la, Ala la lonnaa, a ka a bula wo la ka a neŋ. Wallahi, niŋ i maŋ i hakkiloo tu, a si i tiɲaa. Ala, a si i tiɲaa. Nte de lonnaalu de n ka tooɲaa fo i ye de, bari nte sonna ka lonnaa neŋ. Lonnaa kiliŋ ka wo le faŋo batandi baake faŋ. Bari ɲiŋ donnu bee n ka a fo i ye ne n na keebaalu lemu. Taba jamboo warata baariŋo daa kono. Gambia. Gambia. Gambia mu lonnaa bankoo le ti, Gambia mu buuɲaa bankoo le ti, Gambia mu neema bankoo le ti. Bari n si a fo ali ye kibaari diimaa be kooma naŋ de. Ali m batu n domandiŋ, m maŋ paree kuuriŋ ke. Kibaaroolu be diyaa la, kaatu Ala maŋ tara siinoo la. Allahu taala buka siinoo, a buka jinkoo. Ate le ɲaa be hadamadiŋo la, ŋa a fo i ye ne ko ate le marata hadamadiŋo la sondomoo la. Niŋ ate ye meŋ fo, wo le ka ke. Ali maŋ laa n na, ali ye a miira fo m be feeyaa ali la. Bari wallahi, ali be tooɲaa je la. Maka Masirenkoolu, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Ŋa ali la maaɲaa je le. Ali ye UDP benduŋ ɲaameŋ, Maka Masire. Ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Bari Lamin Tamba ye kumakaŋo meŋ fo, niŋ a te parti kiliŋ, niŋ a te kuu kiliŋ, nte nene te APRC support la. Hani partiyo bee banta, n si n foɲo politikoo la. Bari APRC, nte nene te wolu support la. Fo niŋ i naata ye Gambia diŋolu boloo sayi, nte nene te i support la. Bari Lamin Tamba ye meŋ fo, wo le mu tooɲaa ti. Good morning, ladies and gentlemen. Good morning. Today's Morning Dose, this is your man Lamin Tamba of the APRC. Good morning. Today's Morning Dose is going to be dispatched in Patriotic Gambian Group 1. And I did that on purpose because we're talking about patriotism. We're talking about Gambia first. So today's Morning Dose is going to be dispatched here and it's going to be short, swift, sweet. Now, we all seen Adama Barrow, the President of the Republic of the Gambia, giving up. He's lost hope. He's totally confused. He's angry. He's bitter. He's subdued. He's talking about God now. Since Jammeh spoke in Farafenni, Barrow has been under siege, and Barrow has been doing nothing but preaching about God. Since Ali ye Lamin Tamba moyi le de. A ko kabiriŋ Adama Barrow diyaamuta Farafeñe aniŋ bii teema, Yaya Jammeh diyaamuta Farafeñe aniŋ bii teema, Adama Barrow maŋ, a keeɲaa bee bota a kono. Lamin Tamba la kumakaŋo, a ye meŋ fo tubaabu kaŋo to. A ko saayiŋ Adama Barrow keta kawandilaa le ti. A ka moolu yaamari Ala la aniŋ kiilaa. A ko Adama Barrow ye a foota a bee la tuu. Anduŋ niŋ ŋa Adama je kunuŋ suutoo, a be bori la i ka a miira ko niŋ dindiŋolu be kankuraŋo nooma, waraŋ niŋ dindiŋolu be maama paraa nooma. A kiidoota. A la moolu bee yeemanta. Bari Gambiyankoolu, ali kana sii foloo, ali ye ali buloo kafu ɲoo ma. Hani de, ali ali tawsiti, moo wo moo be koɲi wo koɲi kaŋ. Kodoolu niŋ motoolu be bori kaŋ ne de. Anduŋ i be duŋ kaŋ moolu kaŋ suutoo. Ɲiŋ moolu te give up la de, hani Adama give up ta, ɲinnu te give up la. N ka meŋ fo ali ye, ŋa a loŋ ne, n niŋ ɲinnu sanji jelu n niŋ ɲinnu be ɲoo kaŋ. Doolu be kono ŋa i loŋ baake le ko ŋa n bulu teetoo loo ɲaameŋ. Wolu be saayaa le laa la jee. Anduŋ doolu be tenkundi kono, ali kana a miira i be deeriŋ de. Ne, kunuŋ ŋa a fo n na diyaamoo kono, kunuŋ ŋa a fo n na diyaamoo kono, n ko moo doolu be kono, doolu be jee 4,500,000 ne be i la motoo kono. Wallahi, seede Yalla, Suruwal ko di seede Yalla. Hey, Kadimu Rasulu. Kendiŋ doo ye n kumandi, a ko n ye ko, i niŋ meŋ ka diyaamu, i ye a loŋ ne? N ko a ye hani. A ko n ye, n be n faŋ fo la, bari i kana n too fo de. N ko a ye nte buka wo ke. A ko n ye hani ko i ka moolu record le. N ko a ye, n ko, niŋ i be diyaamu la n ye diyaamu, niŋ i te diyaamu la, i ye a loŋ ite le ye n kumandi. A ko n ye ko, no, Kadimu Rasulu, Dukara, ŋa i daani, kana record. N ko a ye, n ko, niŋ i be diyaamu la diyaamu. A ye a too fo n ye, n ko a ye nte buka poroci poroci record. N ko a ye moo poroci poroci. A ko n ye billahi wallahi tallahi, n na keebaa, biriŋ i ye ɲiŋ fo nte faŋo ye a loŋ ko. Yaa, wo le ye a tinna ɲinnu ka a fo ali kana Bamba Mass lamoyi. A ko n ye nte faŋo ye a loŋ. N kumata ko, Kadimu Rasulu ye ɲiŋ loŋ ɲaadii le? N ko a ye muŋ ne keta? A ko n ye because n na keebaa a ye a too fo n ye, a ko wo le ye baagoo dii a la. A ko a ye ɲiŋ samba n ye, i ye a laandi n ye motoo kono. A ko a taata a ye moto baagoo ɲiŋ daa yele. A ko n ye ŋa kodoo paketoo je kuto kuto maalu jamaa baalu bulu, baagoo be faariŋ tep. N ko a ye. A ko n ye ko ŋa paket kiliŋ taa jee. A ko n ye ŋa a bula n na dendikoo kono. N ko a ye. A ko n ye ko biriŋ n seeta suwo kono ŋa a fara, a keta 5000 ne ti. A ko n ye bari hani kabi a maŋ n ɲininkaa, a maŋ a loŋ faŋ ko kodi bota jee. N ko a ye ite hamoo faata baake. N ko a ye wo baagoo kono jee, n ko a ye 4.5 million ne be jee, 4.5 million. A ko n ye n na keebaa, i tooɲaa la, a ko n ye baagoo be faariŋ kodoolu la tep. A ko n ye ntolu le taata ɲoo la. A ko n ye bari hani saayiŋ a maŋ a loŋ. N ko a ye ite hamoo faata, n ko a ye muru baagoo kono, n ko a ye ɲiŋ baagoo muumee bee le Casamance wala. A ka jele jele la a la. A ko n na keebaa, i ko i te n record la, n ko a ye wallahi al azim, n buka poroci poroci record. Anduŋ ɲiŋ ne mu tooɲaa ti, because ŋa ɲiŋ kumakaŋo bondi NPP la executive le. Sidi Njaay BBB, niŋ a futata ɲaani Caameŋ, ɲaani jaa, a ka 500, 5000, 5000 ne dii musu wo musu, a ka 5000 wo bondi, a ka a fayiŋ fayiŋ ne. Niŋ a futata ɲaani jaa. Bari a buka i miŋ jee jiyo la, because wolu la koloŋolu bee tiɲaata le. N niŋ ɲaani jankoolu diyaamuta le, n te i too fo la de. Bari ate faŋo wuluwo la, a la kiraboolu, n niŋ wolu diyaamuta le, n te wolu fanaŋ too fo la de. Wolu bee ye a loŋ ne n ka meŋ fo, n ka tooɲaa le fo. Bari n ka ɲiŋ kendiŋo meŋ na kumoo fo, wo nte Sidi Njaay ti de. Sidi Njaay, n lafita ko ate ke la example ti, ko a buka i miŋ Caameŋ jiyo faŋo la. Jiyo meŋ ye a juwo kuu, a buka i miŋ wo faŋo la. Ali ali hakkoo tu n ye, keebaalu mennu ka n lamoyi. Bari n ka meŋ fo, n ka tooɲaa, a buka i miŋ wo jiyo faŋo la, aniŋ jiyo la kanaa. Saayiŋ a ka i miŋ Evian bottle le la, ndeysaan. Gambia. Fo alitolu duŋ, Gambia diŋolu, alitolu lafita baluu la teŋ ne baŋ? Ɲinaŋ ne i ka a fo i la moolu ye ko ali kana Bamba Mass lamoyi. Kendiŋo ɲiŋ ye wo le fo n ye kunuŋ suutoo. A ko n ye ko Kadimu Rasul. A ko n ye billahi wallahi tallahi, n be n na karitoo fayi la UDP le. N ko a ye a bee tuta i bulu. Niŋ a diyaata i ye, i ye a fayi UDP. Niŋ a diyaata i ye, i kana a fayi UDP. Nte de, nte be tubaabuduu le de. A koleyaata ɲaa wo ɲaa, hani niŋ n foota dookuwo la fereŋ. Kari wo kari sinjoo pawunu 70 la. Looku wo looku, i si n joo pawunu 70 la. Nka wo be kaaɲaŋ na dalasi 20,000 niŋ feŋ feŋ karoo kono. Nka n be wo soto la le. Nka koleyaata ɲaa wo ɲaa, hani n maŋ tara dookuu la fereŋ, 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 ŋa wo dookuu ɲiŋ bankuŋ kaŋ n ɲe. Kari wo kari, i si n joo dalasi 20,000 niŋ feŋ na. Kari wo kari. Nka woto nte la bataa, n maŋ a fo a te ke la de, bari wo be ke la Ala la laɲini baa le ti. Ite be Gambia la fondinkeo le mu i ti. Nka i la karitewo, wo le mu i la saama ti. Nka niŋ i ye a dii Adama Barrow la, i ye i la saama le dii a la. Niŋ a ye a dadaa, ite le ye i la saama dadaa. Niŋ a ye a tiɲaa, i faŋo le ye i la saama tiɲaa. A ko n ɲe Kadimu Rasulu, a ko n ɲe nte faŋo niŋ, a ko n ɲe n laata moo wo moo la NPP, n niŋ a be kacaa la kulloo kono le. N be temboo meŋ to saayiŋ saayiŋ, n be ɲiŋ diyaamoo meŋ na, sunoo be jii kaŋ ɲiŋ bankuŋ kaŋ ne ko sanjoo ka jii ɲaameŋ. Ala ye a loŋ ne ko n buka faniyaa fo. N maŋ tara faniyaa fo kaŋ. Gambia, ali la bankoo Gambia, n bee la bankoo Gambia, n bee wuluuta, n bee denta bankoo meŋ na Gambia. Atolu alifaalu mennu be Gambia, ali dammaalu ye kacaa baadiŋ boŋ, dukare moo kana pisaali. Moo wo moo dunta i kaŋ, a ye dalasi 75,000 dii i la, waraŋ hani a ye dalasi 70,000 le dii i la. A loŋ ko meŋ be duŋ na a bulu baagoo kono, wo mu miliyoŋ 4 dalasi 500,000 le ti. Nte le ŋa ɲiŋ faniyandiŋo fo ali ye, ali a tupi jamboo bala. Niŋ karitewo fayita, jumaluŋ. Sibitiluŋo meŋ Adama Barrow be i paaki la, nte le faŋo niŋ karitoŋo doolu mina puru ka a la feŋolu paaki. Moo doolu be jee ali te wolu je la. Doolu be jee wolu faŋolu ye i kii daameŋ i buka taa baake jee, i ka taa jee le i ye wuyu waya jee to, i niŋ boroo ye muru naŋ. Because i te moo manankuŋ noo la jee. So kodoo meŋ be jee, i ka naa le i ye a fo Adama ye ko, ŋa kaari taa le, ŋa kaari taa le, ŋa dulaa kaari taa, ŋa dulaa kaari taa, i ye a kuŋo bee teyi wuliyaa la. Wolu doolu wo balansoo bee be wo kati la i ŋaŋa le kono. N ka meŋ fo ali ye ŋa a loŋ ne de. N niŋ musoo be diyaamoo la. I ye a je nte ŋa musoo respect de. N niŋ musoo be diyaamoo la, a ko n ɲe ko kunuŋ, kunuŋ, kunuŋ ne mu. Kaari ye 500,000 dii n na. A ko ŋa a maabaa a ye. N ko a ye ko a taa. A ko n ɲe je, Kadimu Rasulu, ŋa a taa? N ko a ye haa, a taa. N ko a ye miliyoŋ 4, 500,000 wo le be a bulu. Niŋ a ye 500,000 dii ite la, a ko ite ye wo maabaa a ye. N ko a ye a taa. N ko a ye niŋ a pareeta meŋ wo meŋ na, i ye paree wo la. I ŋani, i fonkoo, i taa le mu. Gambia bankoo. Baba Hussein ye meŋ fo ntolu ye wo le mu de. A ko, ŋa a kata, n kana soŋ moolu ye kartewolu saŋ. Ali ŋa ntewo siti, Baba Hussein la yaamaroo, a ko, UDP diŋo bee, Gambia diŋo bee, ŋa a kata, moo kana kartewo waafi. Anduŋ karte waafilaalu, i niŋ baagoolu be yaayi la Gambia. Ali i juubee, ali i waaɲaari, ali i malundi, ali i record, ali a funtindi social media, ɲiŋ karte waati labaŋo meŋ be a kono teŋ. Niŋ moo wo moo naata i la buŋ kono, dukare i la mobiloo taa, i kana a danku de, recorder bula i la jiboo kono. Niŋ i ko salaamu aleykum, wa aleykum salaam, n naata le, n naata ite le yaa, n naata, ali ŋa duŋ buŋ kono. I la mobiloo samba record, i ye a maabo. I la WhatsApp, a samba record, i ye a maabo. I ye a tu i la jiboo kono. A record. Niŋ a maŋ soŋ wo la, a ye finti i la buŋ kono. A record. N ka meŋ fo ali ye ŋa a loŋ ne de. I ye a loŋ n teeriŋ kanunte Honorable Bafay Saidykhan, a ye kumakaŋo meŋ fo, nte sonta wo le la. Ali i lamoyi Bafay la. Assalamu alaikum. Ŋa ali kontoŋ. Alhamdulillahi rabbil alamin. First of all, n naata le puru ka Fabula ɲiŋ kumoo jaabi. I am very, very much disappointed of Fabu's statement. Fabu be statement meŋ dii kaŋ teŋ is very confusing, is very false, and there is no iota of truth in it. Nte fanaŋ be LRR la campaign, I am also part of it. Ntolu fanaŋ ŋa petition o samba IEC le, no, the petition we send there for schedulement of our meetings. I ye a yitandi n na ko NPP le be meeting la that very day. Jadama ye wo le yitandi moolu la, anduŋ a ye a yitandi n na fanaŋ ko he is supposed to go to Kombo for a meeting or a training. So a te naa noo, ɲiŋ ka a fo meŋ na, a ka a fo moolu ye also, a ka a fo ko a te naa noo, that falls within those days. Ali ye Honorable Bafay Saidykhan moyi le na LRR, ate le be n na campaign group o kono. A fanaŋ mu UDP la senior member le ti. A keta APRC député ti so many years. Bari a ye tooɲaa je, a naata kafu tooɲaa kafoo ma. Baadiŋ Gambiyankoolu, ali i lamoyi. Hello, assalamu alaikum. Dabo, a be ɲaadi, kortanate, suŋolu le, dimbaalu le, yoo, alhamdulillah. N ko, Lukare, i ye ɲiŋ audio pass Bamba Mass ma. Yoo, n maŋ tara n too fo la jee de. Bari i ye a pass Bamba Mass ma ko, ntelu la Fatoto area jaŋ, I'm a member of UDP. Bari ŋa kuwo miŋ je jaŋ maafaŋo la, foroŋkeeroo maafaŋo la jaŋ, Bantaŋ Tinti, Kuku Koloŋ, ka taa Netebulu, i ye a faamu, Bayo Kunda ɲolu. Moolu le be jee, fondinkelu, Adama Barrow ye minnu kili ka naa karte dii i la. Dendikoolu be i bulu, voting card be i bulu. So saayiŋ a si bakabaroo ke ka a yitandi i la ko ali be miŋ to wo maafaŋo la, wo Bantaŋ Tinti area la, m be a bee kalama le. Baadiŋolu, biriŋ ŋa ɲiŋ kibaaroo soto, ŋa kumandiroo ke, a ye ɲiŋ saateewolu mennu fo, n niŋ saatee moo saba diyaamuta. Ɲiŋ saatee saboolu. Wo le naŋ ka ali ye dialogue be diyaa la baake. Ali a fo kendiŋo ye ŋa a la kumoo moyi le. Ali a fo a ye ŋa a la kumoo moyi baake. Kibaari wo kibaari futata nte ma, ali a loŋ ko, niŋ atolu ye a fo forumolu kono doroŋ, i ka a sindi n ma le, a ka futa n ma le. Ali i lamoyi ɲiŋ doŋ fanaŋ na. Assalamu alaikum. N lafita le ɲiŋ audio futandi n ye Bamba Mass ma, Bamba Mass. Ali be kayiroo to, kortanante. Yoo, ŋa ne teŋ kaŋ suutee la wo. Bari n lafita le ɲiŋ audio futandi ite Bamba Mass ma. I ye a fo ko Isaaka Kata be kuu wo kuu to, i ye Ousainou Darboe bala. Baara be jee, i ka a fo miŋ ye Pateh. Pateh. Pateh, ɲiŋ Pateh ɲiŋ. 2016, minnu ye Ousainou lippa nuŋ a la bundaa. Ɲiŋ audio fanaŋ futata n ma le. Baadiŋ Gambiyankoolu, n ko i ye ko nte tuloo, hani saŋo tuloo maŋ diyaa nte ti. Ali a loŋ ko ali ye audio wo audio kii n ye, bari audio doolu be jee, ali ka wo kii n ye le more than 200 times. Ŋa a bee appreciate, wallahi, ŋa a bee appreciate le. Bari sometimes n na mobile ka faa, audio, moo doolu ka a kii n ye le more than three times, moo audio kiliŋ. I ka a kii n ye le, i naa muru i ye a kii n ye, i naa muru i ye a kii n ye. Niŋ i ye a kii n ye once doroŋ, Dukare a loŋ ko ŋa a soto le. Please. Yaa, wo ɲiŋ fanaŋ ka beteyaa le, ŋa bo kuwolu kalama, ŋa i faham i be ɲaameŋ. Bari n lafita Gambia diŋolu ye meŋ understand, wo le mu ɲiŋ ti ko, Gambia diŋolu, ali vigilant baake, ali ke moolu ti mennu be ke la korosirilaalu ti. NPP ka ɲiŋ attack meŋ ke IEC la, ɲiŋ mu i la feeroo le ti pour ka IEC intimidate. Independent Electoral Commission, moo bee ye a loŋ ko president le ka wo la chairmanoo tomboŋ aniŋ a la vice chairman. I la ɲiŋ feeroolu bee mu intimidating tactic le ti. I ye feeroo kata le i be kartoo suuɲaa la ɲaameŋ, i maŋ a ke noo. I ye luntaŋolu naati le pour ka i register, bari hani wo luntaŋolu faŋolu, m be pareeriŋ wolu le kamma ka tambi feŋo bee la. Gambia diŋolu, niŋ Adama Barrow lafita, a ye bula wolu nooma, i ye kartoo fayi a ye. Bari luntaŋ wo luntaŋ, niŋ ŋa i muta ɲiŋ wuloolu kono, ŋa a miira niŋ i futata i la moolu ma, i te i suutee la. Gambia feeyaa banta Gambia le. Ɲiŋ last daysolu mennu tuta jee, boysolu mobiliseta le, i be tara la wuloolu kono le, i be i ɲaa loo la le, i be korosiroolu ke la le. Luntaŋ wo luntaŋ naata, niŋ i be duŋ na border kono, Gambia diŋo bee le mu polisoo ti, m be i la baakoo search la diyaakuyaa. Diyaakuyaa, hani i maŋ soŋ, m be ɲapile kaŋ ne. M be i la baakoo forcetoo search la le. Voters card niŋ ŋa wo tara jee, i niŋ wo te duŋ na Gambia. Muk. I niŋ a te duŋ na Gambia. Nte bala na luntaŋ i duŋ Gambia de. Luntaŋ wo luntaŋ niŋ i lafita duŋ Gambia, problème wo problème te a la. Gambia mu luntaŋ bankoo le ti. Moo doolu be siiriŋ jee, wolu faaɲoolu naata le, bii ka n faaɲoolu neŋ. Wo nte kasi ti. Ali naa. Nte bala na ali ye naa Gambia de. Bankoo bee le kaaɲanta, duniyaa bankoolu bee soota ɲoo kaŋ ne, ntolu fanaŋ mu luntaŋo ti dulaa doolu to. Bari jaŋ na luwaalu, n ka wolu buuɲaa le diyaakuyaa. Diyaakuyaa. Ali ŋa feeroo kata, m bee ŋa n tewo siti. Gambia diŋo bee, hani mennu maŋ tara n na kafoo kono, ali feeroo kata, ali ye ali tewo siti. Ŋa Gambia bondi. Gambia, niŋ m maŋ Gambia bondi, m bee le be m buloo podi la. Gambia diŋ wo diŋ, a bee si a buloo podi. Hani mennu be NPP. N ka a fo ali ye ne, ali buka n na kumoo moyi. NPP nkoo doolu, i ka a fo ali ye ko, ali kana Bamba Maasi lamoyi. Ali Bamba Maasi, ali kana soŋ ali ye a kumandi, niŋ ali ye a kumandi, a ka ali record le. I ye wo kumoo bee fo ali ye ne, ŋa a bee moyi. N na jaara sadaa meŋ i ye bo jaara to. Saayiŋ ali buka a moyi a ka jaara kuma fo faŋ. Sarakuloo le motoo saŋ, i ye a sika, i ye a dii a la. Ŋa a moyi le a fanaŋ ye a la audio doo kiɲe naŋ ka a fo n ye ko ŋa a fo ali ye ne Bamba Mass ka moo record le. Ate maŋ nte faŋo loŋ faŋ. Wallahi. A maŋ n loŋ. A si a loŋ ko n bota Barrow Kunda, a si n faa too loŋ, a ye n baa too loŋ, bari a maŋ nte faŋo loŋ. A te n study noo la moo ye. Bari ŋa a moyi le a be wuliyaa fo la. Bari i ye a loŋ wo la kuwo buka nte jaahali. A neŋo le koyita, maybe musu keebaa meŋ ye a neŋ koto la a bondi, wo musu keebaa buloo koyita baake tabiroo la. Wo le ye n tinna. Bari nte buka a danku de. Because niŋ n diyaamuta, n si taa bula, n si taa kumolu fo, n maŋ ɲaŋ na ka mennu fo, because moolu le be jee mennu ye a loŋ ko a niŋ wolu wuluuta le. Wolu si taa kumolu moyi, meŋ ye a loŋ ko n maŋ ɲaŋ na i fo la. Ŋa i loŋ ɲaa wo ɲaa, n maŋ ɲaŋ na ka wo kumoo doolu fo. Bari nte Bamba Mass, nte mu daŋarawolu ti. Nte, biriŋ nte be duŋ na politikoo kono, ŋa feere jamaa le landi de. Ŋa a loŋ ne ko n mu halaala diŋo le ti. Ŋa wo loŋ ne fo koyita n ma fer. Wo koolaa le n naata duŋ politikoo kono, because n maŋ lafi siniŋ saama keebaa doo ye feŋ fo n ye, nte maŋ meŋ loŋ n fanto. Bari i ka moo doolu je diyaamoo la, i ka bula alifaalu la, i ka i neŋ. Ali kana ɲininkaaroo ke i bota miŋ to. I ɲanta DNA test ke la le, nte le ŋa a fo. DNA test. Tubaaboolu ka a fo meŋ DNA test, i ɲanta a ke la le. Gambia bankoo, ntolu bee kontenta bankoo meŋ na. I ye a loŋ kuu le be keeriŋ Gambia. Lopitaanoo to, baadiŋ Gambiyankoolu, i ye kayitoo kii n ɲe naŋ, Bundung na hospital. Lopitaanoo, n te a musoo ɲiŋ too fo la, bari n si a kontoŋo fo, saaɲaŋ ne mu a kontoŋo ti. On the 26th of November, a taata Bundung lopitaanoo to. I ko a ye ko puru a ye taa PO Amox saŋ 500 milligram. Wo maŋ tara lopitaanoo to, meŋ ye miira Amox la. I ko a ye ko a ye PO PCM fanaŋ saŋ kese 7. Wo fanaŋ te lopitaanoo to. Bundung lopitaanoo muumoo faŋo, boori le muumoo faŋo te wo to. I ye ɲiŋ booroolu mennu bee safee, i ko a ye, nte maŋ ɲiŋ lopitaani booroolu toolu loŋ. I ko a ye taa puru a ye wolu bee saŋ. Ali ŋa n hakkiloo tu baake. Ali ŋa n hakkiloo tu. Niŋ i ye a je Musa Drammeh be a faŋ soroŋ na ofisoo kono, daliili le ye a saabu. Gambiyankoolu, ali ali ɲaa yele. Ali ali ɲaa yele de. Ali kana soŋ moo ye ali neenee. Ali kana soŋ moo ye ali feere. Ali sii, ali ye ali la bankoo kanu. Ali sii, ali ye ali la bankoo kanu. Ali la bankoo le mu ali la feŋo bee ti. Hubbul watani minal iman. Ka bankoo kanu, ka bankoo faasaa, i ko a be liimaaniyaa kono le. N ko, GMC, Mai Fatty la politique partiyo. Gambiyankoolu, i ye a loŋ, ali ye a moyi le ko Tida Bobo Kijera, ate le mu GMC la ɲaadaa ti. A loota GMC ye ne biriŋ musoolu faŋolu taata women's debate. Ate le GMC represent. Mai Fatty, n be meŋ fo la a ye, wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ a ye a decide puru ka join UDP kaŋ, he is more than welcome. Bari niŋ a ye a decide ka join Adama Barrow kaŋ, ali si a loŋ ko a dammaa le, moo te a kooma. A dammaa pet, a niŋ a la musoo niŋ a diŋolu. Because Tida bota jee le, anduŋ ŋa a loŋ ne ko executive member doo fanaŋ i ka a fo meŋ ye Fatou Jammeh Manjang, wo fanaŋ taata le, wo fanaŋ be naa join la UDP le, Tida fanaŋ be join la UDP. Hani i la diaspora, hani i la diaspora musundiŋo. Bii a fanaŋ ko a jointa, a fanaŋ ye foɲo, a ko a ye politikoo landi le foloo. A ko a ye politikoo landi le. Baadiŋ Gambiyankoolu, woto moo kana moo neenee. Wo le ye a tinna n ko ali ye ko ali ali hakkiloo tu. I ka a fo meŋ ye ko Bintu Ann Willane, Sweden. A fanaŋ mu Mai la supporter baa le ti. Anduŋ n be kibaari diimaa fo la ali ye. Kibaaroo meŋ diyaata kibaaroolu bee ti. Saama waraŋ sinindiŋ, bii sibitoo, saama dimaasoo, waraŋ sinindiŋ teneŋo. An entire executive bee of a political party, ali bee be je le, bee be naa kafu la UDP ma. Bituŋ fo niŋ i la ɲaatonkoo be naa, fo niŋ a te naa, nte maŋ wo loŋ de. Bari n lafita meŋ yitandi la Gambia diŋolu bee la, wo le mu ɲiŋ ti ko, N lafita puru Gambiya diŋolu bee maakoyi. Wo kafoo kono musu kiliŋ dammaa wo le tuta kooma. Anduŋ n be lafi la ka ɲiŋ waatoo taa ka Zainab Touré ka a tentu ka a jayi, aniŋ Waali Jiniyo. I mu katalaa baa le ti, UDP kanulaa baalu. Ɲinnu mu jatoolu le ti. N ko i ko jatandiŋo doolu be jee, wolu le fatiyaata hani nte jata keebaa faŋo ti. Waali Jiniyo niŋ Zainab Touré, i ye feeroo bee kata le puru ka ɲiŋ musundiŋo soto. Musundiŋo ɲiŋ ŋa a need le. A fanaŋ ka moo jamaa le sawundi noo. Bari n na diasporankoolu, n be ali daani la. Dukare moo wo moo si n maakoyi noo ka i buloo domandiŋ fayi n kaŋ, ŋa ɲiŋ musundiŋo maakoyi. N te a too fo noo la, because moo la private life n buka lafi ka a fo. Bari n si ɲiŋ musundiŋo maakoyi fankoo to. I si a je a si politikoo ke noo UDP ye ɲiŋ tili dantaŋo meŋ tuta jee. A fanaŋ si kafu winning caravan ma. Dukare ŋa UDP diaspora daani. Dukare moo wo moo pareeta puru ka n deemaa, nte la number call, waraŋ i ye Waali Jiniyo call, waraŋ i ye Zainab Touré call. I buloo kaaɲanta meŋ fee, niŋ i ye a kii Gambia, a be a soto la le. N si a too fo i kulloo kono, bari n te a too fo la on the air. Ali n bee ŋa deemaaroo ke ɲiŋ musundiŋo la. Niŋ wo nte, niŋ Kumba Silla ɲolu maralankoolu ye a kibaaroo moyi, i bi taa i be 500,000 duŋ na a bulu suutoo, i ye a fo a ye puru a ye kafu u ma. Politikoo mu noo le ti. Baadiŋ Gambiyankoolu, n be daŋ na le jaŋ ne. Ali baadimmaa le mu Bamba Serigne Mass Kadimu Rasul. Ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Ali la lamoyi kuu ɲimmaa kaŋ, ŋa a loŋ ko ali mu moo kendoolu le ti. Alamaa Ala ye Gambia faasaa. Moo wo moo lafita puru ka Gambia jamfaa, moo wo moo lafita puru ka Gambia diŋolu saŋ, i la bataa kaŋ, i la koleyaa kaŋ, i la fuwaareyaa kaŋ, i lafita puru ka i toora, puru ka i saŋ, puru i la saamaa ye tiɲaa. Alamaa Ala ye i waaɲaari, Alamaa Mansa Tallaa ka a niŋ i deemaa, Kiilaa niŋ Kiilaa doomoo horomoo to. Ala wo Maarii, Alamaa Alaaji Useynu, Alamaa Ala ye a tambindi, Kiilaa niŋ Kiilaa doomoo horomoo to. Zabuura horomoo to, Risaala horomoo to, Linjiila horomoo to, Furkaani horomoo to, kitaaboolu bee horomoo to, Alamaa Ala ye Alaaji Useynu tambindi. Alamaa Ala ye Alaaji Useynu kaɲandi, Kiilaa horomoo to. Alamaa Ala ye a marandi Gambia la. Alamaa Ala ye Gambia duŋ a buloo kono. A ye ŋaniyoo meŋ soto Gambia, Alamaa Ala ye a duŋ Gambia duŋ a buloo kono. I si a je a si a timmandi. I si a je n si n na diinoolu ke noo, n si n na misilimeyaalu ke noo. Nte kara la tara jaamaŋo to ka n miira fo kontoŋ be suwo kono, fo kontoŋ te suwo kono. Nte tara la jaamaŋo kono n ka Ala batu, n be n miira la fo n be siimaŋ na, fo n te siimaŋ na. Hakiloo buka tara looriŋ Ala kaŋ. Alamaa Ala ye n deemaa Kiilaa horomoo to. Wa salaamullahi alaykum wa sallim tasliman kasira. Ali baadimmaa le mu Khadimu Rasul. Ala baraka. Ali maamariŋolu be faa la diŋolu to. Ali toolu be faa la diŋolu to. Ali siijoolu be faa la diŋolu to. Ɲiŋ naafuloo, ali naati jee. Kabiriŋ ali mumuwolu, mumuwolu, wolu keta forobaalu le ti Gambia kono. Ɲiŋ naafuloo, a kana a tinna n na foriyaa landi. Moo si naa le a fo atolu ye ko ate ka 150,000 soto. Soomandaa wo soomandaa ka miŋ domo. Karoo kono 250,000. A la karafajoo, a kanaaloo, a ka a fo ali ye ko m be ali joo la 3,000 la karoo. Bankoo moolu, muŋ ne be keeriŋ ɲiŋ duniyaa Gambia kono? Ɲoo neenee baata le, an na Gambia.